Assam angkanglang kethe pen kesung kepho arat atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen tangka sika 6,91,000 sose a-cheque Assam CEM Sarbananda Sonowal arideng kepajir. Diphu KNCA Central Committee asai hem along 33 angdeng Karbi Nimso Chingthur Asong amahang kethek arni mesen pen katalon. Ingdeng phli Lumbajong Youth Development Committee amahang kethek arni katalon. Borlangpher Police Station kaparlo angkang bangphli Karbi abangphu atum aphan kurja akhei atum thang alam avepin pen arenghu kapaso. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli birta thanbang Sami Monica Mlikpi, non birta angton pen arju-ik tha. Guwahati Dispur along Paipai niphai 1 arni adap porphai 11 apor malom Assam a-CEM Sarbananda Sonowal aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen Team Karbi Anglong aphan jalin ponsi kachetongdam birta KAT News asai hem along birta nangle. Man kedo Assam CEM Sarbananda Sonowal chamber along kachetongdam ajaimek along Assam HAD, Mine and Minerals Minister Sum Ronghang, MLA Dr. Mansing Rongpi, MLA Joyram Engleng, Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron, MAC Prabhat Chandra Taro, MAC Pawan Kumar lapen MAC Mukut Mahanta atum chetongdun. Lapen labangso kachetongdam ahut non malom Assam angkangpi prekjam adim lang kanglum pen hem rit biri bithung hormu hortar lapen chopangreng api pen chenglok pinang an ason kanahok do nanglo. Anparta kedo kethak lapen kecho kejun haihui akesung katora chetong nang pen langdamsi Karbi Anglong Autonomous Council pen mate constituency 26 a-MAC chiklo ejon abainong atangka sika 6,98,190 atangka pen lang kanglum pen kesung kepho arat atum apharman Assam CEM Sarbananda Sonowal arideng pajirdam. Diphu KNCA Central Committee asai hem along Paipai niphai 1 arni 2019 aningkan apharman 33 angdeng Karbi Nimso Chingthur Asong amahang kethek arni mesen pen katalon pon abirta KAT News asai hem along birta nangle. Jaimek ateng pen KNCA methang asai hem along KNCA alama kongchunbangpi Merina Beypi pen song alama ingthurpon. Labangso aphi Assam Governor aphan Karbi Anglong Deputy Commissioner asai hem along pinpur lo epak pajirdam. Pinpur alo along kejongpon lake so-arlo atum aphan keraikom do nangji. Article 244A pachun nangji. Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi along BOP bidam serak nangji. Kaziranga along eco sensitive zone ke chedondunde lapen National Highway 36 selam serak nangji pusi pinpur alo along kejong pado. Laso aphi meipi kapaman pon along KNCA akongchunbangpi Merina Beypi pen kachari pon amei along alohi sarpo aman pen ASDC akongchunbang Jotson Bey, alohi aman pen Youth Front pen Peterson Rongphar atum chetongdun. Mei along KNCA ameiphi Kajek Tokbipi pen kejai pon ke KNCA lake kebanai so-arlo asong lo. Lasi non akimi so-arlo asong do ta thek. Sitame Karbi Anglong along Karbi apindeng sumpot ke ardi pinangji pu kipucheng atum ke KNCA henlo pusi ningje pon. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council DHAC along ta so-arlo atum aphan phan phokep pekpon nangji puta kehang pado. Mate Karbi Nimso Chingthur Asong amahang kethek katalon pini Diphu methang asai hem alongsi talon ponlo. Laso talon along, along tin, original tin pen, aphrang tin pen sitame ilitum KNCA leadership aphan pabang pen, ilitum centrally si talon ponlo. Lasi laso katalon along ilitum adapprang mate kechengsi abang lama kangthur, lama kangthur abang ke Merina Beypi ahin pensi klem ponlo, lapen ke ako la tangdet pen itum kachikimo, chesong labra buhut, si ejang itum jirpi atum aphan an tame karjong chomrong me chomrong si patu pameji aphan alang kachikimo, labangso chikimo milur kar kekai pon kepangcheng abang ke Basapi Taropi, alang ahin pensi japon si itum chikimo amei nangpajirlo. Lapen thu abang ke nelitum DC, Karbi Anglong a-DC along nelitum epak memorandum piponlo, labangso memorandum abang ke Governor of Assam, alangliphan si nelitum tokjir pen pilo. Lasi labangso ketokjir along nelitum akemang abang ke lahelo. So-arlo atum aphan pini anta keraikom kapangkre, mane keraikom kave. Lapen ke ason tin a-scheme kipi sitame kapangkre lapuson do, kachetangte lapuson do. Ke-ongdung atum methang methang, methang atum ali aphansi klemchot asonsi do. Lasi pini Karbi asor lo chot kali, dong asor lo, labangso along pen kelongdun kepangri ason lo, lahai lo semai security pen chenglo, asor lo aphan kelangreng kachenek, lo pen kechok aphan labangso pura si akemang pilo, lapen ke labangso angbong nelitum ako pipon pulo, si akemang abang ke abang hostel nana seni chelang, Karbi Anglong Dima Hasao ahin pen 1986 pen pini an, keprek kemang kachesong along sami nelitum KNC kecheng pen pini an sami nelitum kachesong cherap, kachesong along sami nelitum chea along an sami nelitum kacherap kachetudunpi, aphrang abang along sami labangso kachetudunpi, chetik kachesong neliphan nelitum ajak chela. Nelitum along non burning issue abang ke lahelo, Meghalaya border. Halaso Meghalaya border along sami hadak kedo arat atum akesung. Hadak kedo arat atum akesung abang sami itum arat si sunglo. Lasi laso akesung abang Meghalaya government lapen ke Assam state atum abang kachingvai serak pen labangso area abang pangthek pamensi itum akhei mate ilitum alongri laso ahima mate labangso border abang pangthek-si itum arat aphan kepejok nangji. Lapen hadak itum samjin dia aphan itum labangso along tokponlo. Lapen ke isi abang ke Kaziranga. Kaziranga National Park amen pen kaparlopon Karbi arong aro penang an pen nahokdun mate akesung dun phu. Haladak kedo atum akesung abang kaike masi jong habit amarat api atum pen akesung, lapen ke government atum a-pressure pen akesung, lasi laso akesung sami labangso kepechun ponji aphan government atum matha nangji, lapen ke hadak arat atum aphan kaike rengdok rengni patuti aphan nelitum KNC ahin pen labangso akejongdun pen kepechun ponji aphansi governor aphan nelitum pachiripon, lapen ke isi abang ke non la isi burning issue si theklonglo, Karbi Anglong along National Highway, laso National Highway kepon pen Karbi akhei atum alongle penang an pen nahok do. Laso alongle kenahok along sami nelitum dak komane atum ali kecho-en unji pu amen pen penang dak ke alongle patta semar pen tangta ke longdun sana karam son klem ta dolo. Lapen ke ahok ahak Jongjung rong aso atum alongle ilang kenahokdun aso abang ke thang angnam ta longle kosonsi theklong, lasi laso kachetonpedet, laso kachelang konrem lapuson ketheklong apot la Assam State atum mate laso National Highway aphuthak la lang pame nangji, lapuson ketheklong Assam aphan pachiniponlo. Lasi KNC atum kachesong abang abang ke only sorlo do kachesong to kali, pirthe labangso ilitum apirthe along akesung do-an sami ilitum nong ilitum kami kadokave sorlo atum kami sungdun, lasi laso akesung pen chepajokji aphan pute dak cherap chetudun nai lapuson ilitum abang ke chimungpon. Lasi non labangso aphi nelitum abang ke non rat amei pi dolo, laso rat amei pi along sami kachesong apinpo atum aphan sami hangsi, hemprek kachesong alamthe aphuthak, sorlo atum aphan kejokji lapen methang a-right mate sorlo atum aman apeng chelongponverji aphan labangso abidi sore chetham chimung amei padiponlo. Lasi labangso along sami nelitum non amei bomla, lasi labangso pini labangso 23 labangso KNC amahang kethek laso talon pen amei mesen pen kepechunji aphansi nelitum abang ke bor-ilo, lapen ke an sungpung apor sami nelitum along nelitum chirung chirek kami kesung do, non labangso Karbi Anglong Autonomous Council atum sami non an sami poriborton amen pen, online amen pen pini dormaha kethekthe labangso pen rat atum akesung nelitum theklong. La pini nelitum labangso along pen tame mathalo si nelitum laso jokvan pen mesen pen kechunji aphan pute government kechari atum ta mesen pen charipon thek nangji pusi nelitum KNC asong. Diphu Lumding kacheleng atovarpi kilometer 8 pen kilometer 4 an kahelo Nilalung ahavar along Medical Sub Center pini arni an kave ajok rat atum thedung kesung kachechak nang abirta non hejong KAT News ahempi apherangke atum pen birta pale. Nilalung ahavar arat aphan pura Medical Sub Center pining pen ningkan 5 aphrang abare Medical In-charge Ashok Teron EM kekhi ahutsi bangso Medical Sub Center kimrang ponlo. Bonsitame pini arni anta labangso Medical Sub Center kanghupedet ke manghumeme alam. Nonke labangso Medical Sub Center ahem rikanghup thip lapen kangram thektik ajok ceiling inghappi lapen monhap anta heno laplo. Nilalung ahavar alongsi kachelang ahem nonpu anta kave ajok penang an atum kithi kejang ta dolo. Keso kachelang aphan Diphu Civil Hospital an le ponsitame kacheleng atovar keheno thektik lapen train le dunji sita adap apor anvet Nilalung station along kesang. Anparke ajo apor anchotlo kapasang thuji. Laso ajok rat atum akele sungpik anlo pusi Aron Terang pen pherangke atum angno pachinidun. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum aphan Lelalung ahavar along prapjin pen kachingthur asai amo kedengponji aphan rat asai klembang Aron Terang, Lelalung KSA aro ameipu Mongol Sing Phangcho lapen chunbang Samsing Engleng atum pen kachiningri pado. Itum Lelalung ahavar along netum rong ingkoi bak do. Lapen population itum 2500 bak do. Dak ane gaonbura pini itum chetonglo. Rong ingkoi gaonbura itum chetonglo. Lapen ko-an ne rong arat angdunlo. Bonta netum labangso medical sub center kevangji atovar anta aveset. Pi apot ma pulotangte sorkar pen ajok ahem nangkimpilo bonta. Ko-an le ningkan ane ningkan kethom ningkan phli bak do alanglitum thangta akhobor ave, thangta dak nangkelangji aphan thangta adak ave. Lasi itum rong arat do-an ta gaonbura do-an ta ning chi-oilo, only la chot kali tovar ta ave, tovar chot kali ajat a-facility ta me dak government ahin pen ajat ta ave dak ke. Lasi pini netum chiningri thektiklo, EM atum tame, CM atum tame, ba MP puno, MLA puno do-an tame non lahai nangpachun thekji aphan nanglitum vang pen itum aphan nepipo pusi ning chethe parpiklo. Pima nelitum non tame nanglitum theklonglo pherangke atum. La koson ma ladak opening ma, opening ni ma, mate ko-ansi kangram ma anta me nelitum kevang anta me non nelitum sungpiklo. Ladak anta ho. La ansot ke lang ajat ason tame nelitum dak mane kelong aphan itum thekdam longle. Lalo. Laso nelitum ko-an keso puno, ko-an tame nelitum dak ambulance le hang tame itum vang un-e. Lapen itum passenger anvet kedo, passenger tame adap pen nelitum 7:30 malom pen ke passenger damjipo, anpar ke dak ke monit le thi sitame, reng sitame, ajat akesung tame nelitum dak, ne along ko-an ne amonit ke-ong ke nelitum dak ke thangta gari pormu ke thangta avelo. Gari ta chelat un-elo dak ke only passenger si dak ke nelitum ke suli chot. Lasi pining pen ke kadokave aphan la EM CM atum aphan nelitum chiningri parpiklo. Lasi nelitum vang pen lahai sub center thak nangpachunji aphan lapen tovar tame memuchot atovar ason. Nonke nelitum gari the kali nelitum bike anta chelat un-e. Ako jongsi nelitum aphan chobai, rong asor aphan chobai pulotangte nanglitum vang pen dak nanglang-ot. Lalo. Lasi non ke ba MLA election aphrang aphrang pen jongsi nanglitum chundet pulotangte nelitum rong arat do-an tame gaonbura bang koi thomkep do, plus ko-an ne rong arat tame nelitum ning arong parpikji. Bonta jongsi la election ke ba MLA election aphrang aphrang jongsi nangpachun pi thekthe pulotangte nelitum ta nanglitum nangchinine asonthot si nelitum ta nangchininedetpo pining pen abangke. Lasi kedamtang ko-an ne sorkar tame nelitum ning ke ba chipaningding an chipaningding laplo. Congress sorkar le vangnon, ajat asorkar le vangnon tam. Itum dak Nilalung ahavar aphan ke nangtangte le nangtangte. Nanglele de, nanglelelo. Lasi pining abang nelitum rong asor pen chenglok, gaonbura pen chenglok, dak mekar sa kadokave an tame itum ning chekhang un-e si pini arni ning duk chepaklanglo. Lasi CM atum, EM atum, MLA do-an tame arleng ethe atum ha an tame nelitum ahin pen chiningri parpiklo. Lasi pining aningkan abangke nanglitum nanglangvekpo pusi ning chethe parpiklo. Pima ko-an aningkan ane itum la council ke ko-an ne arta dotanglo. Council arta pen langdamlo tangte itum Karbi Anglong district kelong arta pen langdamlo tangte ilitum chingthur un nangji apotlo. Bonta pi apotsi pini arni ilitum dak Nilalung ahavar along pi apotsi nelitum chingthurthedetlo. Lahai alam jongsi itum chethan damte ning duk alamlo. Lasi keso atum an tame pon-e ko-an ne chethan damlo tangte. Lapen itum gari ta ave, ajat ta avelang. Lasi sir, ke ba CM sir aphan tame chiningri parpiklo, lapen itum ke ba local MAC aphan tame itum ke ba request parpiklo. Lasi la kadokave alam do-an sitame nelitum nanglitum aphan nangpachini laplo. Ne lamthe la-ansi ingtonkoklo, kardom. Non malomso apor aphan birta mung tomrek sna. Come and test drive Nissan New Star of India. Visit the nearest dealer at Dhanvi Motors, authorized dealer of Nissan, AT Road, Khutikala, opposite number 2 petrol pump, Hypergaon, Nagaon, 782002, Assam. With attractive offers of the month, Micra Active, XVS 50,000, Redigo 15,000, Datsun Go 10,000, Go Plus 10,000, Sunny 50,000, Terrano XLDO special offers up to 2 lakh, along with special offers of Ford Doctor. Check on the given screen. For more details, contact sales consultant Bishnu Tisso, 9365454415, 9954793905. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 9101433731, 9365207012. Simonjir Children Park, Chirikangnep, Ward number 4, Diphu, Karbi Anglong. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Atur Kimi Outlet brings you an amazing items for your kitchen and dining, like Hawkins, flasks, Milton, Treo, et cetera. Along with makeup, cosmetics, and grocery items are also available according to your needs. Atur Kimi Outlet, opposite Langpi Dehangi Rural Bank, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Diphu Club along Paipai niphai isi arni adap porphai nerkep apor pen ingdeng phli Lumbajong Youth Development Committee amahang kethek arni katalon pon birta KAT News apherangke pen birta pali. Jaimek ateng pen adap porphai nerkep apor pen maiphu Dhon Rongphar pen song alama kangthu pensi jaimek pangcheng ponlo. Adap porphai kre-isi apor malom pen rat ameipi kapaman pon along LYDC maiphu Dhon Rongphar pen kachari pon amei along LYDC rapchunbang Biren Singh Enghi pensi mei kepha alamthe klardak pen jai. Labangso amei along alhi sarpo aman pen BDC chairman Lawrence Ronghang, alhi sarpo aman peng pen ward number 9 a commissioner Chitro Teron, UYI maiphu Thengbeng Engleng, Karbi Kurpho Kachingrum Amei maiphu Kalasi Hanse, rat sai klembang Babu Singh Timung, Kajir Ronghangpi Memorial Talent Hunt Society maiphu Gautam Terang pen chenglok, KASDO, KAYO, amei phu chunbang lapen Lumbajong angkang penang an rong asar atum ta chetongdun. Lumbajong angkang kapachingthur pen chenglok asontin avarsai along sitame un-an pen nangcherap nangchetongdunpo pusi alui sarpo aman pen kachetongdun VDC Chairman Lawrence Ronghang pen mei along jaitekang. Lason thakthaksi UYI amei phu Thengbeng Engleng pen sitame Lumbajong ahavar arat longle apatta keklemji along neli sitame un-an pen nangcherap chetongdunpo pusi alangli ahin pen ta mei along lamthe kejaipon pado. LYDC amahang kethek arni katalon along bang 200 sose bangphu bangphi atum chetongdunsi mesen pen jaimek pachunpon. Kadokave aphan tame Lumbajong havar do-an aphan tame kebi kethi, sarpi sarpo kadokave aphan tame kurvang thuklo. Netum pini laso LYDC ningkan 4 arta kechok. Laso pini Lumbajong riso ejang sarpi sarpo do-an sitame netum aphan la-an sose netum hirjume nangpidun thepo kurvang thuklo. Lasi mo kevangji ahut sitame netum LYDC pen sitame la-an sose riso ejang atum aphan la-an sose netum pangthurponji. Lasi non kevangtang riso ejang atum aphan tame la-an sose netum hirjume ako pidun thulang. Lasi kerap tame netum pidunji. Lasi la-an sose netum kopima akesung keboi an sitame netum Lumbajong LYDC ahin pen sitame kerap netum kopi akesung ma netum la-an sose LYDC ahin pen kerap pidun sitame kerap netum pidunji. Lasi non ako pini ladak amei nangkechot do nangchetongdun VDC chairman ma dak kethe keding do-an sitame netum hirjume pidun longlo, ma nangpidunlo ne ili aphanta, lasi budi sore tame chethanpon longlo, lasi la-an sose netum Lumbajong arat la-an sose akesung akeboi netum ko-an lone netum dak keduk kesung pen chenglok abang netum aphan budi sore abang nangthanpon longlo, lasi la-an sose netum aphan hodai tame, hodai tame, hodai akethe keding atum tame netum aphan hodai tame la hodai eri along, ari along nangbipon berji aphansi netum VDC chairman punoi CM EM aphan tame churipon thulo. Lasi pini laso program along nangchetongdun kurvang thuklo. Lasi media ahin pen sitame ma ladak rong akesar punoi dak akethe keding do-an aphan tame kardom lo. LYDC achethe pading nangma? Pading nang, pading nang, pading nang. LYDC achethe pading nangma? Pading nang, pading nang, pading nang. LYDC pangtang nangma? Pangtang nang, pangtang nang. LYDC pangtang nang. Diphu District Press Club of Karbi Anglong asai hem along Jakhong niphai 31 arni Karbi Anglong District Youth Congress Committee ahin pen pherangke amei kapadopon abirta nangle. Hojai District Doboka pen Dimapur adak four lane Super National Highway kaselamji aphan Karbi Anglong alongle penang an parloponji. Laso along penang an abangphu atum methang alongle kalidet sitame kedamtang arni pen longle apatta amethang amen lapen amethang achor amen pen chenglok ahemphu kedovek alongle along ta patta selamsi National Highway Authority of India atum pen land compensation atangka kelongji asai klemlo. Corruption পুৰা আমি ৰিপৰ্ট পাই গ'ল যে পোটা আপৰ পোটা বনাই নিছে, এইটো কি কাৰণ? আৰু ইয়াত যে ৰেভিনিউ অফিচাৰ কেনেকৈ এইটো মিছলিড লৈ লৈছে আৰু ইয়াৰো কেনেকৈ মিছলিড লৈ গৈছে এইটো, সেইটো বিষয়ে আমি এতিয়া অতি সোনকালে আমি CBI inquiry হ'ব লাগিব আৰু পাব্লিকৰ যিটো ক্লেৰিফিকেশ্যন দিব লাগিব। Laso ajok longle ahemphuvek atum abangke compensation atangka longdun vangve. Laso aphuthak kedamtang arni kelang charidunji aphan Karbi Anglong Deputy Commissioner aphan Karbi Anglong District Youth Congress Committee ahin pen pachinilo. Laso aphuthak PC District Administration ahin pen saidengji ma, lasi tovar cholanglo pusi alanglitum pen pangdak. এইফালে ক'ব গ'লে এইফালে নহয়, মানে বেলেগ বেলেগ জেগাতো হৈ আছে। আমাৰ হাতত এইটো কাগজখিনি আহিছে, আমি সেইটো মতে আমি কৈছোঁ আৰু যোনখিনি বাকী পিছত আহিলে আমি সেইটো আমি জনাম বাৰু নিশ্চয়। তাৰমানে বস্তুটো কি, তাত কোটাৰ ওপৰত ডাবল কোটা বনাই আছে বুলি অভিযোগ আনিছে, এইটো কোনে কৰি আছে? সেইটো আপোনাৰ আমাৰ এই ARO অফিচৰে, এই অফিচিয়েলতে চবে মিলি পেলাই কৰি আছে সিহঁতে। মানে কোটাৰ ওপৰত কোটা বনাই আছে? হয়, হয়। কোটা বনাই, নকলি কোটা বনাই পেলাই কিবা কৰি আছে মানে। এনেকুৱা নাম আহি পাইছে নেকি আপোনালোকৰ হাতত? এনেকুৱা নাম আমাৰ তাত আছে, আপোনাক দেওখিনি অলপ দেখাইছিলোঁ আমি, সেইটো আছে আমাৰ লগত। আৰু এনেকে পইচা ওলোৱাৰ নাম প্ৰমাণ পাইছে নেকি? প্ৰমাণটো তেনেকুৱা পোৱা হৈছে, আমি এনে লগো পাইছোঁ মানুহজনক আমি। মানে, আপোনালোকে কেতিয়া ভিজিট কৰিছিলে বুলি কৈছে? 16 জুন, 16 জুন, অ, চৰি, 16 জুলাই। 16 জুলাই। গৈ পেলাই কি দেখিলে আপোনালোকে? আমি আমাৰ দেখা মানে বস্তুটো এনেকুৱা দেখিছোঁ যে মানে এই মানে গাঁৱৰ মানুহকে আমি স্পেচিয়েল লগ পোৱা হৈছে আৰু গাঁৱৰ মানুহবিলাকে আমাক কৈছে যে মানে এই এনেকুৱা এনেকুৱা কৰা হৈছে, আমি কম্পেনচেশ্যন পাব লাগিছিল, আমাক দিয়া নাই, আমাক চৰকাৰে আমাক একো কেনেকুৱা মানে কিবা মানে বেছি ভালকে মানে কথা নাপাতিলে ভালকে আৰু। কিন্তু মানে আমাৰ যোন মানে সিহঁতে কোৱা মতে যোনখিনি সিহঁতে গম পাইছে বোলে, এই ইহঁতৰ পট্টাৰ ওপৰত বেলেগে Borlangpher Police Station kaparlo angkang Jakhong niphai 31 arni Kurja akhei atum bangphli Karbi abangphu atum aphan areng ahu kapaso abirta pherangke pen KAT News asai hem along birta pale. Bangphli Karbi atum aphan Kurja akhei areng ahu kapasopo abirta kelong pen HTL asong atum pen pen chelangsi areng ahu keso nangkok aputhak ahok kangsai kelongji aphan Borlangpher Police Station along lamhoi pidam tanglo. Areng ahu keso bangphli atum lake Langkaijan Vaisong Rongkhelan amekar Hemai Teron asopo Chandra Sing Teron arta ningkan 50, Langkaijan Vaisong Rongkhelan amekar Dhiren Teron asopo Biswajit Teron arta ningkan 19, Langkaijan Inghan Adong arong amekar Sedeng Teron asopo Samson Teron arta ningkan 19 lapen Samson Teron lapen Langkaijan Inghan Adong arong amekar Rupsing Engleng asopo Joy Engleng arta ningkan 21 atum henlo. Hidi kam klem anti sa. Amatsi areng aso atum abangke nangkatlo, amatsi neliphan nanghanglo. Mane nelitum abangke lason son mi atum nangthenglo, lasi dun sinang pu ya le he. Amatsi nelitum hadak dunlo. Amat nelitum kedun ahut ke bang mi atum ke vang-olo. Vang-olo. Hala pen bang 100 bak do latum ke bang. Anke pu nelitum ke rong pen dunlo, bang 20 bak si do. Amatsi halatum abang nangpulo he. Alam abang pathek-o nangnelo. Nangtum ta chedammo, nelitum ta chedamjuipo. Nangtum ta ha angsong ane chepale nangnelo, itum palelelo. Lake dak ma chepajutkok nang pusi halatum abang nangpulo sa. Abangke latum kachitengkheng aphansi kevang a-system lo sir. Has abangke. Mane latum khaibong kadokave an chevanlo. Chevanlo. Sitame dak nelitum along an abangke nangpalele lahai khaibong kadokave he. Alangtum nelitum along an nangpale abangke ajal ahormu chevanve. Sitame atum nangchesik ya si kevang pusi nelitum chini. এতিয়া একো সোধ পোছ নকৰাকে মিয়া মানুহবিলাকে কাৰ্বি মানুহক এটেক কৰিছে তাৰমানে। ক'ত হৈছে ঘটনাটো? ঘটনাটো আপোনাৰ ৱাইচং ৰংখেলান। তাত ৱাইচং ৰংখেলানটো কোনফালে হয়? লাংকায়ান আৰলংফাৰৰ ওচৰতে, লাংকায়ান। লাংকায়ান। লাংকাইজানত? হয়। নে কেইজন মানুহক মাৰিছে? টোটেল আপোনাৰ ৱাইচং ৰংখেলানত আপোনাৰ দুজনকে মাৰিছে, তাৰপিছত অলপ আহি পেলাই আপোনাৰ বেবস্তি আছিলে, বেবস্তি বুলি, তাতে তিনজন, দুইজন। মানে কেই জাগাত মাৰিছে? দুই জাগাত মাৰিছে। দুই জাগাত কেইজনক মাৰিছে? চাৰিজন। চাৰিজন। এইফালে মিয়া চাৰিজন আহিছে, বজাৰৰ পৰা ঘূৰি যোৱা সময় বুঢ়া এজন আৰু অলপ ডেকা মানুহ ৰংখেলান, ৱাইচং ৰংখেলান আগতে ফোন কৰা সময় কেনেকাকৈ লাখুটি দি মাৰি দিছে। কেইজন মানুহ কাৰণে মাৰিছে? দুজন মানুহ। দুজন মানুহ কাৰণে মাৰিছে? অ। টোটেল দুইজন মানুহ না কেইজন মানুহ? চাৰিজন আছে। চাৰিজন তেতিয়া মানুহ। বেবস্তি, ইংহানদং বেবস্তি মানুহ আকৌ দুজন মাৰিছে। অ, মানে চাৰিজন মানুহ চাৰিজন মানুহ মাৰি দিছে। মাৰি দিছে সিহঁতে? অ। কি দি মাৰিছে? লাখুটি দি। লাখুটি। Areng ahu keso kephovek atum aphan karju ahut nangkachethandun ateng pulote arni kangsam porphai 2 apor malom network kabidet ajok tower an damsi phone kachingki bom ahutsi Kurja atum Karbi atum aphan areng ahu paso tekanglo. Neli thana ketheng alam abangke nelitum doya ta chinine lapen alang neli thana ketheng abangphu abangke bangphli bak do. Amen chini ma nangli? Amen abangke Furis lapen Sonjit lapen Rus. Latum bangthom. Na, bangphli. Bangthom ni? Abangke amen chini tame hala abangke nangtheng un-e. Nangtum chechini ma alangtum amen? Chechini, kaita dokan lang ta, dokan lahai ni mar nam bambo. Laso aphrang pen nangtum kopine chingchik pasai pasi do ma? Ave. Thangta ave dei. Te nangtum konat pen lo kevang ke? Nelitum kevang abangke rit kam klem dam mati. Masi hem kachevang ahutsi tovar chetonglo. Rong kave dak ma? Kalang. Ko-an apor lo? 5 baji apor. Latum nangkhangdun ma? Kalang. Pilo ne pu ke nangkhang? First ko abangke nelitum rit pen vang mati dei. Maha Rus pu abangke biri nanghang la. Biri nanghang la pen amat nelitum abangke biri lahai momen de mati. Masi ave pulo ke la, ladak pen ke hala Furis pu atum abangke bai pachingthon kok masi chingthon than pulo, ma nelitum bai chingthon koklo, ma yas tanam pi masi chek akhai bong pen riang theng la de. Kalang ma. Te nangtum chethengdun ma nangtum? Chethengdun de. Te nangtum thengdet pen nangtum damphit ma? Neli nangthengdet pen ke, neli than ta aron nangkepon thi mat. Iri nang-odong mat nelitum abang charteng pun mat. Nangkarvin dun amat nelitum abangke ingnam ajo karje. Latum arvin dunpik lang ma? Beng an arvin dun la. Te nangtum nangreng iso adim rong pen helo lang ma? Helo elo, helo abangke minthe nam dukok mati. Masi sap u nam. Koso arong adak lo areng iso ke? Arong adak abangke la last arong pen la nelitum arong adak lo. Last amei kopi arong lo? Ramphri Langso. Ramphri Langso pen nangtum arong pilo? Inghandong Bey arong. Pranprilangso pen inghandonglo adak si nangtum areng so di. Kalang. Itum le phone le call. Hem asor aphan hedi. Hem phone si call le, Diphu chelong yon osomar dokok mati. School blum osomar me phone ma yat ma lason itum call le. Amatsi ne bang kota along ka, halaso so aphan pilo. Anke laso so phone call lo, latum gari pen vangtanglo. Amat akai bong pen. Akai bong pen. Itum mati chini. Okay. Pale itum aphan nangtheng, nangthenglo, itum dak kajilo. Nephan pehang seselo, nephan nangtheng vak lo. Manja so dak lo kajilo. Kaprek nangpu kang ke? Ha, pu kang ke lo nangphli nang deng. Karbi Prime Time abangke lapu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.